Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali zafkale ngae heulof-aer pyeuflar taef-a laer aertaq-euq mae. Tiq, tiqjeq-aq, mqdmr khoertav nae bisiq bimawr-eu mae. Tsawrhaq-euq zaqyo oeluf-eu garkawv-aq, mqdmr khoertav nae bisiq bimawr-eu jeq pyeuflar-eu mae. Heulof-aer mae. Mqdmr-anr jiv-awr baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer tiqbyan oeluf gar yamawr ngae, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq ngoer taef-a. Aqjeq mirnae ngoer-eu nga laer aernar, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu uqtaf, Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae, jeular ngae tiqjawr-iq tiqjeq-iq teulof-aer maqpyeuf lar-eu jeq pyeuflar-awr, maqya mawr haw-euq jeq yapuq yamawr-eu baqdanae, yanoeq shaq-awr yangoer-eu mae. Teungae, darkhae baw-eu tersar yawkhav-aer mandov lar-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr mirma oeqcoer oeqpyanq-anr pyaeqghae-awr, mqdzer mirdzer heucoer-anr nae khoercoer-anr dovni jawrluf-eu aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq bisheuq uiqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq maqpyeuf lar-aq siq. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aertaq-euq baqdanae, tiqnan-aq, Miqyaer-euq dawq heudeuq yabyan lar mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq nya. Aqkar nar, tsawrhaq-euq zaqyo baoq huiq-eu Miqyaer-euq armar paw nuirluf gar maqaer, mqdmr jeq-awr oe gar maqaer, nawmaf yamawr taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 7, yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Hawq-yawq aqyawf mqdmr jeq-awr oeluf mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-anr yamawr taef-a. Aqyawf-anr ganq nae cawv-euq deuq khawf aqyawf-anr yamawr taef-a. Aqyawf baqdanae mirtsaqzaq dawqtawvluf caw ngoer ya ngoer taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer zafkale-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer zafkale-awr, tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr yawqha nae mrtaq-euq lof-aer coeqkhof naeqle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef ngae, yawqha aqjox-aer daef-awr aqjox-aer mrtaq te laer, yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer ya mae. Sanqpaq Yeqsur sanqpaq lof-aer zafkale ngae, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuirle-eu mae. Yawr bovyaq deuq yawqha-euq yawr khawr-eu cifmyaef-anr tserpav-eu lof-aer, Yeqsur aqyawf-euq zaqdeuq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaqdeuq-anr tserpav birpav-awr, aqyawf-euq zaqdeuq-anr mq khoertav-anr sheuqghae-awr, naef Saqdaq-euq zaqdeuq-aq, naef Saqdaq naeq-aer siqbuir lanma-anr taepuf ghae-eu mae. Smr jeq tiqjeq, huiqdui dui-eu baoq lafkhoer nae oe-eu mae. Teulof-aer oe gar tsawrhaqzaq dawqtawvluf yamawr-eu mae. Aqyawf ghofdav ler ngae, mqdmr-anr jeq-awr ghofdav ler gar, zaqlanr deuq ghaqkhaer deuq yamawr-euq lof-aer, aqyawf parya kale ngae khawf, mqdmr-anr jeq-awr yawshaef khanqsaer lafkhoer nae zafkale-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, darkhae tersar mandov le-eu mae. Miqyaer gur-awr dawq bif-eu tersar khawr-eu, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-eu tersar, Miqyaer-euq darkhae tersar yagaq-awr, Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae zafkale taef-a. Teungae, Kali-anr jan jan-aer shirdzeur-euq Kalizaq deuq aqkhuq ghofdaef lar taef-a. Teungae keuvni, maqshir ni daef keuv luf-eu Kalizaq deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer mqdmr lafkhoer uiqler-awr, mqtav yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ler taef-a. Khoernar, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, garkawv heu ja ja-aer tiq ghaq tirghaq-anr ghaq bif-awq. Ngaq jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer zafkale-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr taq-euq lof-aer yani bifnaeq-eu laer oe-eu mae. Yawmuiq mr-euq deuq yawmuiq ya, yawhaiq jeq mrtaq-euq deuq yawhaiq jeq ya-eu mae. Teumirnae, aqdui yawdaef daef ngae, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Daef ngae nae maqmr muiqtaq nar, shir-awr shir muiq-eu laer maqjav, yarkhaq dar gar dawq-eu taefmae. Teumirnae, aqyawf oekeuv nar, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuir-awr yarkhaq dar-eu mae. Banqdui murdui dui-awr, iqbax myaq duidui-eu zir, heuzir lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, ngaq-anr maqaer, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr maqaer, shafdawr nar, tsawrhaq-euq zaqyo khawf aqyawf-euq Aqda-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yaqle ngae, tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq naeq-aer oe-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf naeq-aer oe ngae, aqdui-euq Aqda Miqyaer maeqshi aqdui iqbax taqkhar maqya-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeufni, aqyawf aqdui-anr khoerlof-aer ghaq biflanq naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf maqnoeq ganrni jawr nar, aqyawf japyuq ni ghof kale ngae, nawmaf yufkhav luf gar yamawr taef-a. Ngar nawmaf-anr aer-eu heu, nawmaf-anr taef-aer aer-eu maqngeur. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr aer-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Nawq-anr ngaq-anr khawf aer-eu mae. Maqyuf khavbyov ni uqnoeq yawbeur beur laer jawr-eu lof-aer, Kali-anr jan-eu jeq-anr maqyuf khavbyov ni yawbeur beur laer yajawr mae. Siqjeq tiqjeq, maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, Kali yaf kale-eu mae. Khoermirnae, nawmaf aqmyanluf laeqhmq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, aqyawf yaf kale taef-a laer aer-eu mae. Yaefjeq tiqjeq, smrkhoeq khoeqle-eu tsawrhaq yawsanr ghaq-anr maqbi siqni oe-eu lof-aer, Yeqsur yaf kale-eu khawf khoerlof-aer oe-eu mae. Aqdui maqnoeq maqdur-aer jawr ngae oe-eu mae. Maqnoeq maqdur-aer laer aer ngae tiqjawr-aq, ngar Kalizaq ma laer aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, yawawq-aer maqoe-ar laer noeqnoeq-aer tiqjeq maqshar noeqni, jirbaq yaef-eu lof-aer yawdaef daef dzaq-eu gharduq, pyurshuir-anr yaefler taq-awr, pyurshuir pov-eu laejae daefbyawq jawrbyawq-eu gharduq pov ya-eu laer taef-aer daefluf ngae, Kali yaf kale nar, aqjox-aer ghae nmr. Nawr maqnoeq maqdur-aer jawr ngae laer heugar aermawf mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 2, yawhuiq 5 yawnyir 2-anr hawsher, uqcif saerghanr smrkhoeq khoeqlar-eu arnan aryamq maqsiq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan aryamq keuvle taef-a. Khoerngae nan mq tersar yawkhav-aer mawrmawr-aer byov-ir taef-a. Lanr duidui-eu mirnae yawqjeq navluf gui-ir taef-a. Mirtsaq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu dawqtawvluf puivdzae byovjir taef-a. Khoerdeuq dawqtawvluf gui-ir taef-a laer nawmaf siqnya-eu mirnae, yawmuiq yawshawr shawr laer taef-aer daef-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf paq-aer ghae-eu maqngeur-a lor. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 15, yawhuiq 16 yawnyir 15 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq khoeqle-eu lof-aer ngar oe ma de. Yawbeur beur-aer jawr-awr, maeqtsoeq yawmuiq-aer dmluf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Heu aqjeq aermawf ta. Aqdui Miqyaer yaf kale gar noeqtmq luf-eu tsawrhaq mirnae, aqdui ghawrmawr heu lafkhoer jawflaf ni ghae-eu jeq khawf maqbi laeq-ir, iqbax taqkhar khawf maqbi ya-eu lafkhoer, Miqyaer-euq maeqshi sarlaevni yakeuvler ni yalaejae-eu mae. Aqdui kakhof-eu jeq yani, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur orluf-eu mae laer siqnya-awq. Aqdui maeqtsoeq yawmuiq yawshawr shawr laer dm-eu lof-aer, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu tsawrhaq khoerghaq nermyawvni maqghae-eu mirnae, aqcawq-euq maeqshi maqya shafdawr-ar laer aer-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, mqmyawf myawf-eu nanrma dovkhaeq paw, myawf-eu nanrma gakhaeq paw byaqkeuv-ir-eu lof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur yaqkale-eu mae. Tser jeq tiqjeq, Yeqsur Kali lafkhoer shirdzeur-euq deuq jeqhuq ghofdaef lar-eu mae. Khoernar, teungae keuvni daef keuvluf-eu Kalizaq deuq khawf, yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu laer aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer mqdmr jav gar Miqyaer aqduimaf-anr ciqdav naeqlaf taef-a. Khoertaf nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf yajawr mae. Jan-eu deuq-anr taef-aer ciqdav naeqlaf-euq mae. Kalizaq geuf-eu khawf, geuf-eu taef nar, gardanr maqtsoeq-a. Maqjan nar, yawf ngaef mae. 11 jeq tiqjeq, iqbax tsiqshawr le-eu maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiq ghaq tiqpov yashir mae. Shirghaq ngae, Miqyaer nae yarkhaq yabi dar mae. Khoergar durni, Kali-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax yurdzae-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov lawrdan naeq ghaq-eu mae. Aqyawf tiqpov pardov le taef-a. Aerkhawf, iqbax shawr-eu gharduq oe-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr jan-awr noeqtmq-awr lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu sheuqkhof le-eu gharduq oe-eu taefmae. Kali shir-euq khawf, ghofdaef lar-euq mirnae, aqyawf aqkar nar tiqjawr-iq maqpar shir mae. Shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar uvlanr nya-a laer aqdui siqnya ma. Aqyawf shir-euq-aq, aqyawf hawr-eu iqbax yawkaq ghawqcaev caev-euq mae. Aqyawf daefluf-eu ghaq Miqyaer-euq gharduq mae. Teugar durni, iqnan aqdui khawf yawqhar yawqha heulof-aer sawr-awq. Ngar-aq, iqbax-anr ghawqcaev caev-eu tsawrhaq ma. Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer sawr-awq. Aqdui-euq shirnya-eu ghawrmawr-anr iqbax nae taqbi uvlanr. Pyurshuir-anr yaefler taq-awr, iqbax murjur jur-eu maeqnan taq caw tae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, maeqtsoeq yawmuiq yawshawr shawr laer dm taq-awr loftawq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer aer-eu mae. Aqdui tsawrhaq tiqpov taef-aer shir-awr, aqkar yarkhaq dar gar yadaq mae. Khoerlof-aer durni, Yeqsur Kali khawf tsawrhaq-euq iqbax pidzae-eu laer aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawrnaeq-eu gar yadaq-euq mae. Aqyawf nyiq pov tiqpov yaqkale ngae, iqbax-anr tiqpawf-iq maqpar taf-aer yaqkale-awr, aqyawf-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof le-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lawrnaeq-eu tiqjeq taef-aer lawr-eu lafkhoer, muiqlar shawrlar-eu tsawrhaq-anr aqmyanluf byan-eu tsawrhaq aqyawf bipyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae Kali yaqkale-eu nga. Lofluf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Aqyawf-anr noeqtmq-awr lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq yaqkale-eu mae. Arsaq saq ngae nan, kakhof-eu jeq byacaevni panmaeq naeqlaf ngae keuvni, aqdui aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq baoq lafkhoer nae bosav naeq tawqluf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq heudeuq-anr kakhof-eu gharduq Yeqsur yaqkale-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer bosav naeqluf-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, nymq-mr tiqkhaeq lafkhoer shaq-eu yanq-eu khawr-eu lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq-awr yadaq khawf, laqkhaq caer-awr or tawq. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq-anr byacaevni yamawr-awr yanya ni, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq baoq lafkhoer nae bosav luf mae. Teumirnae, heudeuq-anr sheuqkhof-eu gharduq Yeqsur tiqpov parya kale-eu mae. Khoerngae nan, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq Kalizaq baqdanae yawshaef khanqsaer ya-eu uqtaf, aqyawf-anr jaceuq-eu tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq nyani yaqkale-eu mae. Khoermirnae, aryamq maqkeuv lar-euq nmrkaq, aqgeu jeq-eu garkawv-anr maqkaq, yarkhaq taqdar siq. Sanqpaq Yeqsur oekeuv ngae, yawyanr lafkhoer yaftaq-eu deuq byacaev-ir dovlarni, aqyawf tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur-anr bidov lar taef-a. Khoerngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr geur-eu lof-aer Miqyaer jaceuq taef-a. Jaceuq-euq sanqbof 50 yawnyir 3, yawhuiq 50 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq Miqyaer oeluf mae. Ciqcurni aqyawf maqoe-a. Nyaef duidui-eu miqdzaq jaevbymr aqyawf maeqshi oe-awr, mqjeq jaqlaer ghanrcae aqyawf oeluf mae. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf yarkhaq dar gar, mq khawr-eu mir-anr sarkir bigeuf-eu mae. Aqdir yarkhaq dar-eu ghaq, aqda ghaq maqngeur-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Yarkhaq dar-eu baoq Miqyaer aqyawf-anr bif jir taq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20, yawnyir 11 khawr-eu 13, yawhuiq 20, yawnyir 11 khawr-eu 13-anr keuvni hawsher. Ghaqkhaer Yorhaq aer-eu, pyurdeuq ni ghae-eu huiqdui dui-eu dzoeqdzaq nuirmanq hawr-eu, khoergar nuirluf-eu ghaq-anr ngar yamawr-euq ma. mq khawr-eu mirtsaq aqyawf-euq maeqshi nae caevbyov-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawrni byov-ir-euq mae. Khoernar, shir-euq tsawrhaq deuq huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf, dzoeqdzaq nuirmanq khoer-euq maeqshi yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Khoerngae, sanqbof pan-eu mae. Khoernar, daef-eu saflar sanqbof pan-eu mae. Shir-euq tsawrhaq deuq-aq, sanqbof khoerdeuq-euq lafkhoer khar bof-anr taq-euq lof-aer, yawqha nae kharmr yaf-euq gar geurni yarkhaq bidar-eu mae. Khoernar, iqmalavshav-aq, aqyawf-euq lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-anr anaeq-eu mae. Shir-eu jeq khawr-eu shir-eu mirkhanq aqyawfmaf nae khar nyaeftaeq taq-euq shir-euq tsawrhaq deuq anaeq-eu mae. Khoernar, tsawrhaq dawqtawvluf yawqha nae kharmr dzeur yaf-euq lof-aer yarkhaq bidar-eu mae. Mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, mirkhanq dawqtawvluf, aqyawf-euq lafov bijawr-awr, aqyawf-anr bi taqhuiq bi taqmanr-eu gharduq uvlanr-eu baoq khawr-eu, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, Miqyaer aqyawf-euq yaqyo-anr bif-eu mae. Aqyawf uvlanr-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-awr, aqyawf-euq mirkhanq tiqjawr-iq maqcawv-ir-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 15, yawhuiq 11 yawnyir 15 lafkhoer-eu, mirtsaq heu khoertav uvlanr-eu baoq nymq-mr aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer khawr-eu aqyawf-euq Kali-anr of-awr, mqmaq maqbyav yarzir aqyawf uvlanr taef-a laer aer-eu mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le Sanqpaq Yeqsur. Uqdawq dawq navmaqtser muiq-eu ghaq, uqdawq dawq navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar za, danrtav jawr-eu aqdui aqkar shawrzeu. Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqyamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkar za, lavcav tae taq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkar za, lavcav tae taq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui aqkar za, lavcav tae taq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.